Isso é normal, né? Era rolo que não vem isso. Mal, a rata se mata. Mas próprio isso é divertido. Mi ka sa saad nagu kõike seda, mis oli olemas on, et näiteks kui sa seal sul on ufad või inglid või mis iganes, kui sul on see normaalne reaalsus, siis lihtsalt normaalselt sellega seoses, mis sul vajavad minna. On midagi niukest wow. No. Siis sa ju küsisid ka lihtsalt ja normaalselt. Ja viikusid ka normaalselt. Aga jah, see ikka pole minu päris äär. Vaata, mis seal. Tos. Mida teile rääkida rahvas? On see, mida kõrgemalt kõik inimesi hinnata, seda vähem neile rääkida on. See siis saab nagu eeldada tegelikult ju. Kõik vähemalt sinust paremini juba enamusi asju teavad. Siis sa oled ju hakkasid mõtlema sellele, et teised teavad järelikult. Kui see on päris, siis nad ju ammu teadsid enne sind. Okei, nii tihtne. Londoni Jumalate maja projekt oli mul selles mõttes, et inimesed, kellega ma koos olin tegelikult tõepoolest vaieldamatud aega ajalt. Kõik nad tundusid olevat. Ja vast olidki mitte need päris saamatud nagu selles osas. Tänava inimesed. Hoopis midagi suuremat ja huvitavamat käis pidevalt minu jaoks ja ma arvan ka, et nende jaoks. Keelan pehme natuke neist. Tean ikka. Ma arvan, et inimesed peaks ütlema niukest asja, et ei tea ja niukest asja, et no kus sa tead, et sa ei tea, no sellel hetkel lihtsalt ei ole seda asja. Siis kui mõtteteoori edasi areneb ja aru saad, saame näiteks niipidi, et võibolla kindlalt, võibolla pole ka päris see sõna, et siis on siin ümber ja meie sees on äkki need tarkused ja mõtted ja need tulevad hoopis muid teepidi, kui lihtsalt algselt hakkavad iseenest arenema seal hallis olluskis nagu kõigil ühte moodi, nagu lihtsalt ühes takis kõik hakkavad mõtlema nagu, et no mis mõttes nagu, et siin on jah päris palju sünnamis on rohkem arvatavasti igal juba sõna tuleb rohkem kindlalt rääkida Oot, aga jah. Praegu see jutt võibolla... võibolla... Nükkida vaata need sõnad kõik välja võtta endalt nagu, mida sa sooviksid mitte kasutada, võt see on üks kasuli karjutus. Aga kui oled elad kellegiliga koos, siis on vist parem ja lihtsam seda kõike teha. Teine teist aidata nagu abi, elu, südamest. Uuesti kõrgustesse. Esimest korda kõrgustesse või uuesti kõrgustesse. On nii, kuidas on. On vist mõttekam. On mõttekam öelda. Ja rohutirtsud need ka ju. Elu sedamise edasi hüppamine. Ja ta külje peale ei hüppa ikka edasi. Ja on samas väga maapinna veel. Ja ka meil nii tasub praegu minna täitsa maa pinna peal ja väga palju edasi. Seda aksepteerida, mis on inimeste peas ja
ja ei tasu siin hiljem hakata mõtlema , et näe , vaata , tuligi välja , et kui inimene mõtleb nii ja nii , siis juhtub see ja see või too ja too saab ligi ja tuleb ja siin olid nii ja naa . võta kohe kõik nagu on , nagu eestlastel on ju , mida rohkem jumalaid , seda parem . jumalad ju targad ja neid juurde vaja nii palju kui saab . et küll see põhijumal hoia see süda ligi ja see koos looduse ja naistega annab sulle kõik , mis vaja . ja kui sul on vaja vahepeal mitte näha , et sul on kõik olemas , siis annab ka selle . vot , hopp , ma hüppan sauna tagasi nüüd , praegu mõnus pimesaunas ja olen seal seente all . nagu selles mõttes , et seened on resti peal , kuivad ja ma olen seal all . vot , näeme . kas need on nüüd seened , kui ma olen öelnud , et te olete nii armsad ? et te üldse siiamaani jõudsite selle videoga . jaa .